Nan saat sakarang kini namo, baarok jo jariah nan lah malapeh paluah di dado, lah suruik rokok sabatang pun alah pulo. Mangko taniaik pulo di kami untuak manyampaikan kato sapatah duonyo kapado saluruah tatamu alek kami nan datang pado saat sakarang kini nangko. Saliguri tapi labuah karatuak, balai di kareh ka paga alaman. Nan pendek tampak jauah, nan dakek juo basuo. Kapado Angku Sekretaris, bunga sambah babuah karunia, simpul kami bari sasari. Angku Salabek, sapanjang tutur nan partamo, tadanga panjalasan. Cinta basuo, dan juo lah masak. Wah, Angku itu alah basiakan bari bajalankan kuburan. Urang jahil, urang latiah, urang jago, urang suik, urang sabatang alam. Mangko sinan tumbuah rabak sato kiro-kiro, bakato sapatah sampai punyo sabab dikatakan. Iko urang dari segi sifat nan cukup berikan. Tapi itu mana? Sabananyo. Jadi lah, Angku Salabek, itu menurut pasanan biaso urang, Angku Salabek, kandak tentu dari segi kita, dari segi kita. Baik bagi kami kini ko selaku tetamu Angku yang datang semuanya, mungkin tak kabela bana katonyo pakai Angku Salabek. Itu bana kami tagakkan yang mungkin aku kenai, kami bukan. Entahlah, mungkin itu. Tarimo kasih banyak-banyak, Angku Sekretaris. Sabananyo, ati namo kandak ditingkatkan tadi, lah Angku tagakkan bakeh, panjang bakeh naiak, lah Angku bukakan pintu bakeh lalu, tingga di Angku mamatikan tadi batua. Yo. Jadi lah, Angku Sekretaris, yo, sakian nampak undang Angku Sekretaris, yo. Karano kami ka balayia, pado yang kini kami dari kiri jo kanan, tarimo ka tarabiknyo kato, yo, manunjuak lah Angku Sekretaris. Insyaallah. Angku Imam Puncak, Angku Imam Puncak. Angku Dato Bungsu, Angku Setanamir, Angku Dato, Angku Sutan Senaruh. Taradok kapado saluruah hadirin jamaah kito nan datang. Jadi, artinyo bana, kito lah nan masuak sambuik, jalan kito lah nan masuak langkah, badan kito lah nan masuak makan. Alah lah tagakkan janjang, mungkin angin lah babukakan pintu bagi lalu, tingga di kito mamakaikan. Batu dianyo, diambo kini, dek karano baruang-ruang, bapokok buah lado, baruang-ruang baduadian, tibo di ungkuak ambo urang sumando, tu malah buat tasampai kapado saluruah tamu kito. Bana sakarang kini nangko tibo di ruang mamak, yo, nak samo pancarian gitu. Itu samo Sutan Amir. Itulah. Salam salawat kapado Nabi, maaf kapado tante, ambo rasa pribadi. Ka mangirak ambo di nan rapek, ka mangirai ambo di nan rapek. Sapanjang tangan bajambokan, manguak buah dalam daun, daun kami mananti rintangan kami. Dek rusuah tangan di mata, dek kilah mato tasela, patah malimbai, patah malikuik, malinggang, patah masuak sadak, tolong di angku mamiliahkan, nak lalu kami. Taradok tutur dengan kato, ereng dengan gendeng, cakak dengan kaik, kok manembak indak ka lamai, malatiah indak ka rentang kuak, numpang kok tasuo, subang salah, sasek di bawah, imbauan sifat manusia. Kok tasingguang angku bakeh naiak, kok talawu mamak bakeh lalu, tagisia maneh di janjang, salah nan usah diaikkan, maafkan ambo tantang itu. Bari balabeh lah mananti, cupak jo gantang lah manunggu, utang di ambo mamakaikan. Tarimolah salam panghormatan ambo kapado angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Salam panghormatan ambo kapado angku-angku imam khatib suluah bendang dalam nagari. Salam panghormatan ambo kapado anduang urang kayo, bunduang kanduang, pucuak suri jijak ka bundo, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi. Salam jo sambah ambo kapado urang mudo bujang Mamak angku-angku, mamak pusako nan tau dikieh kato sampai, tau dibayang kato putuih. Salam jo sambah ambo kapado urang mudo Bujang Salamaik sarato gadih Ranyik Jintan. Nak salangkok ganoknyo lah salam jo sambah ambo kapado saluruah tatamu kami, nan bamamak bapusako, baando basumando, sarato baanak baujuang ameh. Badantuang patuih buruak tuo, balalun lalu ka salatan, mambaleh lalu ka Malako, mambambang payuang tiang tujuah, payuang kabasaran nan dahulu mulo di niniak moyang kito sajak di rasul Nabi Nuh. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakkan kapalo nan satu, mamohon mamintak ampun kapado Allah, sarato limpahan kamurahan angku-angku niniak mamak. Kok tagawa kami nan pangka, kok takilaf kami nan banyak. Salah nan indak disangajo, maafkan kami tantang itu. Babaju kasumbo lusuah, bakatak-katak di langan, babaju indun tumindun. Disusun jari nan sapuluah, kok talalai, kok di wakatu azan, sakali salah baribu ampun. Serak baserai bungo lado, kambang guladu bungo taruang, arun baunyo bungo nangui, marebak masuak nagari. Adaik batang kan iyo mamegang dahan. Jok dahan mamacik rantiang, jok rantiang mamacik tampuak, tampuak jaleh sangkutan buah, buah nyato manganduang isi, alah nan taisi. Paik-paik batang sago, disangkuik di aka baha, jatuah dari langik tabarito, tibo di bumi jadi kaba. Kaba barito nan kami sampaikan. Samusim maso saisuak, katiko balun babalun, bungo balun putiah pun balun, niaik di hati ibu jo bapak. Sakironyo dapek anak katurunan nan baiak-baiak, di warih nan ka bajawek, maupun di pusako nan ka batolong. Sakironyo dapek anak katurunan laki-laki, banyunsung panggilan tibo, balawan ombak rang di dunia, mancabuik batang tabanam. Sakironyo dapek anak katurunan parampuan, ibarat cincin di kaliantiang, ibarat bungo di halaman, parmainan mato pagi jo patang. Bukannyo indak picayo nan kiramaik, nyatonyo Allah babuek sakandak hati. Ditabang batang palantak, dibuang sambilan jari, barakaik doa jo pintak, masonyo Allah ka mambari. Mangko barulilah anak laki-laki, sari lahia sari banamo, banamolah si Rizal. Ditimbang disuji-suji, disanjuang bagai gumalo, dari ketek kini lah gadang, sampai manjadi anak mudo. Dek mamak urang nan arih bijaksano, dilayangkanlah pandangan jauah, ditukiakkan pandangan dakek, tapandanglah pandangan ka kamanakan. Kok kudo lah patuik bapulano, kok kamanakan, kok siriah lah patuik bajuangan. Mako dilayangkanlah pandangan ka nan surang, intan di ranah Lubuak Basuang, di bawah payuang panji suku Tanjuang. Urang nan baiak elok baso, dalam adaik baradaik pulo. Mangko diutuihlah manti nan piawai, manti nan bukan sumbarang manti, manti sarupo dahulunyo, nan pandai bagarah bapucindan, pandai mamanciang di aia janiah. Ka ujuang kuku nan kanai, ka pangka jangek nan tasangkuik. Kato manti, kato sasudah ukua dijangko, alah ditingkek janjang, alah pulo ditapiak banua, sampai kapado akad pertunangannyo di babarapo minggu nan talampau parnikahannyo. Tapek di hari sahari kini, maso baliau barajo-rajo, maso baliau baputi-puti, liek pandangi malah di angku, duduak di ateh palaminan. Kalau saandainyo kan iyo, tibo di marapulai duduak baselo, kito nan basamo, tibo di nan anak daro duduak basimpuah jo mandenyo. Tapi di hari sahari kini, lah tinggi duduaknyo pado kito, iyo karilaan angku-angku juo tu nan ka ambo arokkan. Tapi samantang pun nan baitu, kok dima ka kito duduakkan, ambo manuruik tantang itu. Taradok kapado badan diri kami, satiok tibo makanan sonsong, datang makanan japuik, hadir tarimo capek, kok indak dirasuak manjariau, indak dilaeh lakek atok, maafkan pulo ambo tantang itu. Sakianlah sambah dipadirikan ka adapan angku-angku niniak mamak, angku-angku mamak pusako, angku-angku imam katik, angku-angku mamak pusako, ujuang palintahan ambo ka adapan angku Ustaz Sarif. Oh, Angku Ustaz Sarif. Yo, Rajo. Sabalun kito ka Angku jawek, ko singkek makanan uleh, ko singkek makanan tawua, yo manunggu lo Angku Ustaz Sarif ko. Angku Ustaz Sarif. Baik. Angkonyo, cicik nan ka tajapuik, ka serak nan ka dipidiang, tambahan daripado panyampaian ambo tadi, alah ko, satantangan diri si marapulai ko, Puspa Sari. Kalau manuruik undang ambo juo, kan biaso pulai batingkek naiak maninggakan urang jalan bukti, manusia batingkek turun maninggakan adat nan pusako. Kok ketek diagiah bapak banamo, mangko banamolah si Rijal. Kok gadang diagiah mamak bagala, bagalalah Sutan Rajo Alam. Mamintak kami maimbaukan di labuah nan golong ataupun maliwakan di pasa nan rami. Dan juo, taradok kapado si anak daro nan banamo si S ko, Puspa Sari. Sakadar itu, Puspa Sari. Angku Datuak Pamuncak. Iyo. Angku Imam Pamuncak. Angku Imam Pamuncak. Iyo. Angku Sutan Amir. Iyo. Angku Sutan Amir, kuasa. Angku nan arih bijaksano, urang nan cadiak candokio, pandai manarang di dalam lukang, pandai marakiak dalam aia, lari di pangkuan tapajak di bulan angku sabarang. Malah ruponyo, sapanjang parintahan Angku nan ka tangah tadi, didangakan jo lambek bumi di batang ko. Malah ruponyo di angku kito lah bakumpuakan taradok ibu, taradok angku, taradok angku, taradok angku. Baru kami kini ko salaku tatamu angku nan datang sabananyo ka basuruik. Iko untuak sandak sandainyo kan iyo angku Sutan Amir. Sampai tanyo, sampai jawek, sampai sambah, sampai kumbali. Tapi kok indak tulang nak panyapuah, nak tabanyak urang marah, kok nak manyampaikan jangan maaf dulu Sutan Amir. Panjang Sutan Amir, panjang carito Sutan Amir tadi, kalau ndak salah manyimak. Nan kali partamo, batukan bila dengan maaf kapado kami, kini ko salaku tatamu angku nan datang sabananyo ka basuruik. Untuak layangkan pandangan jauah, layangkan pandangan dakek, tumbuahkan suatu ini, kaduak nak duduak nak lalu marapulai, gitu. Artinyo bana tinggi duduak baliau dari kito nan basamo. Mangkonyo kok untuak sandak sandainyo kan iyo, kalau laki samo basiko jo bapaknyo, kok dapat di situ, iyo samo basiko. Bahkan yang kaduo, kini tu, taradok kedatangan kami, datang pulang ka Sosong, buat kami pambulikan. Kotek tubuh diberikan, kotek tangah dikatakan, iko aku juo masukan dalam maaf. Bahkan yang katigo kini tu, biaso juo pulai naiak, ninggakan manusia, ninggakan adat. Ketek dibali bapak pananyo, kadang dibali mamak bagala, mako taradok anak, taradok kami, marga daripada bapak. Mako taradok garam baliau, kita dibawakan di labuah Silong Pasar tadi. Tapi di mana aku sekarang? Jadi lah aku sebenarnya. Mungkin bagi kami kini tu, sudah aja bakato Sutan Amir, yang manyumbang satu bilah. Apo kata bilah? Maaf, kepada segala pakar. Mungkin dari jauh hari sebelum nangko lah, kami beri maaf aku tentang itu. Bahkan tangan juo nak daro yang marapulai, karano kini pado masonyo pulo, Angku Sutan Amir, ha. Atau kalau masonyo marapulai, masonyo marapulai. Jadi, insya Allah, kita akan bana tu juo Angku Sutan Amir. Buat tukang galar baliau, pado kini ko, kami di rami pulo, Angku Sutan Amir, bismillah, kami buat Angku Sutan Amir, Angku Sutan Rajo Alam. Mungkin itu tambah daripada Angku Sutan Amir. Sudah sampai, Angku Sutan Amir. Sakit olah. Sanang rasonyo ati, lah sajuak dalam hati. Penyampaian ambo tadi lah, terima kasih tentang itu, Angku Sutan Amir. Yo. Ko nak tuntut salah-salah, sisik-sisik, sapalapa, masuk tangan itu, sesuaikan dulu, Angku Sutan Amir. Sesuaikan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tagak batu palanu, jalan nak urang nampak angkek, tagak sabab pakarani, pakai urang jaleh. Kari talatak sabanta, manta batutuik nampak angkek, sadorong ambo manambah, manambah lalu mananggap. Sadorong mangaleh lambah, mamakai baju kulit ganduang. Sadorong ambo manyambah, sakali gawa bariba. Angku Datuak Pangulu, Angku Datuak Rajo Pangulu, nan tinggi tampak jauah, nan datuak jolong batuo, tambah pintu dalam. Angku nan tadalam, urang nan dari bijaksano, nan cadiak candokio, tambah pintu dalam. Angku Imam Bandar Sari, Angku Sutan Bandaro, Angku Sutan Berang, Angku Sutan Idiri, Angku Sutan Sari. Sungguah pun angku surang jo baduo, nan tasabuik namo, nan tungkaukan kuah, nan bangkekkan tangan, basusunkan jari, nan baturkan bila dengan maaf. Kan tatapi, ka manolah ujuik di mukasuiknyo, iyolah kapado angku-angku, ko katokanlah reng-reng gaek pado si anak, nan bamamak pusako, bando basumando, sarato baanak junjuang ameh, iko salam. Batanang kini nangko, kok kandak partamo alah, kini bakandak pulo nan kaduo, ko Angku Tuan Sadalam. Jadilah Angku Tuan Sadalam, palupuah batang malapari, pucuak mahimpo ka jumbai, dibawok nak rang ka batipuah. Sungguahpun ambo duduak kini, bukan nak urang cadiak pandai, uji duduak nan batimpuah. Kasak ambun, kasak piludu, batanti, bajik tapi, basurak di banang ameh, alah basanda di sandaran, sandaran rajo, iduik koro, kapayuang panji dahulunyo. Bari maaf ambo di angku-angku, kabarih duduak di tapi, edaran duduak ka tangah, disambah sajo kami muliakan. Manyo Angku Tuan Sadalam. Jatuah mangkuto masak lawik, lalu diledek kuda bidai, sialah urang manyalami, yaitu biru ari tapi bilang pandai, mako dibantuaklah sabuah jalo kato, bilangan caki malukihkan. Mangkuto sudah tukang babunuah, ndak dapek dari anggap, ndak dapek ditiru, kan jauah sapasati dalam Minangkabau. Bana kini ko Angku Tuan Sadalam, kasak salidah kalang kayu, pucuak limpato nan cakatan, adat basatu di nagari, tuah limbago kayo dipasambahkan. Mako dipasambahkanlah sambah Adam Nabi Muhammad ka Bagindo Rasulullah. Nan manjujuang nan mangkuto dapek kiriman dari rajo, dari rajo dari Makkah. Sapat Rajo Badaruhun, kapiak Rajo Badasino, nan tibo di kolam nan nangko satuang adat di limbago. Badaruhun bapaga ameh, Badasino bapaga intan, Minangkabau paga budi. Bapaga budi jo baso bajiniang, karatik sopan balimpah, kato mupakat baru manamo samparono. Serak basirai bungo lado, kambang kulabu bungo taruih. Harum baunyo bungo nangoi marembak dalam nagari. Adat pasang manggang dahan-dahan, nyato mancik rantiang, tok rantiang sakutan, buah jo buah nan diungsi. Alah nan isinyo ko Angku Tuan Sadalam. Lalu. Talatak puntiang dulu di bawah kubalan tali, asa mulo kato dahulu, sebelum limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah dipinang, katigo batuju bati. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, tasabuik di muluik manih, tapakai di baso basi. Muluik manih talipong kato, baso baiak dalam bibia, dalam cupak nan piawai, banamo adat. Bana sakarang kini nangko, ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyak nyampek pulang ka ampek. Indak carano bukan papalang, talatak di tangah-tangah, dilubuang sagalo alek. Buruang sinurak burung nuri, kucuriak ko pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak alek nan datang. Tanam siriah tanam laudang, tanam karakok di alaman, cabiak siriah katok lah pinang, giliang lah rokok panjang tangan. Ayam putiah tabang batali, di lurah nangko maraok, batalua di rumpun sariak, anak di rumpun salapan. Cabiaklah siriah pinang kanu, bakapatah mako ditimpok, baibaraik mako dicabiak. Bana kini ko Angku Tuan Sadalam, tatanangan carano nan katama, carano Angku Datuak Pamuncak, nan ditatiangkan kabake Angku Datuak Siri Bandaro Sati. Bana kini ko Angku Tuan Sadalam. Bana kini ko Angku Tuan Sadalam, tatanangan kandak di silang, nan bapangka karajo baiak, nan bapokok, nan bamamak ka pusako, bando basumando sarato bana tujuah ameh. Kok siriah ko iyo dimakan mamerah bibia. Sakadar itunyo Angku Tuan Sadalam. Angku Sutan Pamuncak, Angku Sutan Alah sapanjang pakabaran daripado Angku Sutan Mandaro kini. Sutan Sindaro. Sutan Sindaro. Dari silang nan bapangka, karajo baiak nan bapokok, nan mudo malakukan karajo Ramadan. Kini nangko nan basamando, basamando bamamak, bapusako, baanak, babuang ameh kini. Lah Angku tatiangkan, Angku sambahkan tantang piriang Datuak Pamuncak. Kini, kok didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo, sajuak bagaikan aia limpo. Tasusun tatok kato-kato, bukti bamiduang bamiduang. Bana kini Angku Sutan Mandaro kini ko, kalau sandak-sandainyo kan iyo satiok tanyo satiok jawab, satiok tanyo satiok jawab. Malah kami kini ko, tantang dari sambah dari Angku kini ko dilatakan dalam bari dulu Angku sakutiko di kabana. Insya Allah, dalam. Pakai kano. Angku Sutan Sarif, lai. Malah ruponyo lah balabuah kabaran dari silang nan bapangka, karajo baiak nan bapokok. Nan ditatiangkan oleh Angku Sutan Sindaro kini ko sakarang barado ambo. Bana kini ko, pihak di ambo kini ko, nan kato iyo bajawab, sambah iyo bakumbali. Bana untuak ka manjawab kato jo ka mangalikan sambah dari Angku Sutan Sarif kini ko. Sampai Sutan Sadalam. Lalu. Artinyo Datuak itu karano marago sambah kita daripado silang bapangka, karajo baiak nan bapokok, bapangka atau kabake Angku punyo alamat. Bana. Pada Angku itu baiak-baiak, sambah dari ambo. Bana. Iyolah, Angku Sadalam. Artinyo, bana kini ko, boleh ko bana, itu ko. Bana. Itu masuk ke sini, ke sini, kemudian nama kata yo, Angku Sadalam. Insya Allah, dia ulama, boleh jadi. Pakai kan, Lalu. Angku Sutan Sindaro. Iyolah. Yang tangan nan duo disusun jari nan 10, rila dipicak, banyak-banyak sambah di simpul ka pangana. Apolah sabab jikok itu, bukanlah ambo capek malinteh, mantapkan kasih kapado angku. Tapi karano lah baiyo kami dipako, bukan kami dimamak, mako tigo kato angku kajawek, sambah angku ka dikumbalikan dari ambo tarabik angku. Rancaknyo tu. Angku Datuak Pamuncak, Angku Katik Pamuncak, Angku Imam Pamuncak, Angku Sutan Kanameh, Angku Sutan Sitaro tumpuan sambah. Iyolah. Sapanjang paritahan angku nan ka tangah tadi, didanga iyo lah baiak bunyi, dipandang iyo lah baiak rupo, bunta bakso nan sapiang iyo lah masak sudah padi. Dek pandai angku manuntuakan sabarih nak di nan sasek, sisiak nak di nan lupo, nan cacek batua masuak, nan bana baitu tanggapan. Bana ruponyo di angku kini ko silang bapangka, kayu baiak nan bapokok. Kamujuran dek angku kini ko ka disaru adatan dek panggilan tibo lah samujuak ka tangah-tangah. Iyolah. Bari silang bapangka, kayu baiak bapokok, ka tatiangkan carano ka tangah-tangah. Sarek baisi kalangkapannyo, baisi sajo dengan sarato timbakonyo. Bang pitak di pintu angku tadi, kok salai siriah mintak dicabiak, sapokok pinang mintak dimakan, sarato rokok timbako. Tapi bana angku Sitaro. Jadi lah angku Sitaro, mungkin buliah kami tanangan tamu angku nan datang ka Gunung Sitompok Suruik. Bukan angku mungkin ka babari, mintak ka lakukan. Tapi sungguah pun bakian masak siriah, ko kan iyo tigo parkaro. Partamo masak di batang, kaduo masak di tanah, katigo masak di pakai. Mako tumbuah nan sarupo tu kini, izin lila jo kami mintak kapado angku, siriah angku kami masakkan sajo jo pakai. Apolah sabab baitu, balun bakilek lah bakalam, dan sapat 30, balun diliek lah dimakan, raso lah sampai dalam tubuah. Itu tambah pakai. Apo itu tadi saya? Iyolah. Jadilah, angku tadi, kalau kato batu titiak, lampu lauik, lampu kapal, bunyi ikan, lampu bau bakato dari bajalan, bamulah, kini ko, Ruponyo lah dapek lah rangkak di nan saragang, dagang, saradun, cuko, cukurak, salasai. Lah samunaiak lantan, kali itu banyak. Bana. Batangan carano nan ka tangah, putuih nan ko santari, batuo jo nan bakato santari, jadi tigo parkaro, partamo mintak digagang, kaduo mintak dikunyah, katigo mintak dipisahkan. Ruponyo siriah nan ka tangah kini ko, indak masak digagang, indak pulo masak bakunyah. Yo. Inyo ilah jadi angku kini ko, iyo mamasakkan dimakan, kan itu bana? Bana. Bari ambo kini ko, angku Santari, katokanlah ambo dari bamamak, baku, manyuang kasih kini ko, balun, sumando, sarato bana punyo ngamen. Nan ambo bao jo bakato baiyo bajalan bamulah, mancari bulek nak digolong, picak nak kalayang. Kok tadi makarabih jo kato, oleh ka dalam bana tu angku Santari. Angku Sasnaro. Yo lah. Karano nan baiak kan iyo kato sayo, nan rajo kato nyo pakai. Mako tumbuah sarupo tu kini, angku manariak kato nyo pakai, kan nanti lah kami batua nunggu. Angku Santari, yo, paralu jo mupakat manunggu, pangundiangan, insyaallah nanti manunggu. Angku.